Ssalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah wa barakatuh. Azul fell-awen. Ass-agi ad nexdem aɣan n ukraḍyur amenzu, aseggas wis 5 n ulmud amenzu. Nnan فرض premier trimestre, فرض الفصل الأول للسنة الخامسة ابتدائي. Ihi, ad nebdu aḍris neɣ nnaṣ. Nniya tugar tixidas. Idan, nniya d nniya. Neqqar-as nniya ula s taɛrabt. Tugar tixidas, tusma tugar taḥraymit neɣ tugar tiḥerci. Yiwet n tikkelt, tansi-agi, yiwet n tikkelt tusma في يوم من الأيام, inisi yexdem tibḥirt netta d wuccen. Idan, inisi d lqunfud, yexdem عمل tibḥirt, tibḥirt ljardin, netta akked wuccen, هو مع الذئب. Ihi kerzen, ẓẓan aẓalim. Idan حرثوا وزرعوا, aẓalim d lebṣel, البصل. Mi d-yeḥḍer ad bḍun lɣella, yenna-yas wuccen. Idan عندما كبر البصل وسيتقاسمون ما، c'est-à-dire ما تحصلوا عليه، yenna-yas wuccen, قال الذئب: D nekk ara yawin ayen yellan nnig tmurt. Idan عندما البصل أخضر ukli, yenna-yas: أنا الذي سيأخذ ما فوق الأرض أو ما فوق التراب. Inisi yewwi tibṣelin, ma d uccen imger-d iferrawen. Idan القنفذ أخذ البصل والذئب أخذ أوراق، الأوراق-nni n lbaṣel. Ar dagini yuɣal ẓẓan irden, ihi زرعوا القمح. Tikkelt-agi daɣen yenna-yas wuccen, هذه المرة أيضا قال له الذئب: D nekk ara yawin ayen yellan ddaw tmurt. Idan هذه المرة قال له الذئب: أنا سآخذ ما تحت التراب، ما تحت التراب. Inisi yewwi irden, ma d uccen isekfel-d iẓuran. Idan inisi, القنفذ أخذ القمح، والذئب أخذ iẓuran d les racines, les racines neɣ الجذور. Akken iwala wuccen ixdem-itt i ṛṛay-is, yenna-yas. Idan عندما رأى الذئب أنه خسر، قال: Beṭṭu-yagi diri-t, yenna-yas: هذه القسمة ليست عادلة، diri-t أو ليست جيدة. Ad tawiḍ kan neɣ ad awiɣ kan, yenna-yas: تأخذ كل شيء أو آخذ كل شيء. Win meqqren gar-aneɣ ad yawi yakk ayen yellan. Idan yenna-yas: الكبير بيننا سيأخذ كل شيء. Yenna-yas inisi, قال القنفذ: Melmi d-tluleḍ ay uccen? Yenna-yas: متى ولدت أيها الذئب؟ Uccen yenna-yas: Luleɣ-d ass-a, asmi yerɣa yilel. Yenna-yas: ولدت عندما احترق البحر. Inisi yeṭṭerḍeq d taḍsa. Idan inisi, القنفذ، ضحك. Yenna-yas ass-nni, قال له, yenna-yas ass-nni في ذلك اليوم, d nekk i s-yessaɣen times. Yenna-yas: أنا الذي أحرقته. في ذلك اليوم أنا الذي أحرقت البحر. Uccen yerfa, yenna-yas, idan الذئب غضب وقال, yenna-yas: Ala, yenna-yas: Ala, mačči d win meqqren. Yenna-yas: ليس الكبير, yenna-yas: ليس الكبير من يأخذ كل شيء. Yenna-yas: Tura ad tt-nerr win meẓẓiyen ad yawi kra yellan. Yenna-yas: الآن الصغير بيننا سيأخذ كل شيء. Umbeɛd yenna-yas: Melmi tluleḍ a Mḥend Uccen? Yenna-yas: متى ولدت يا أيها الذئب؟ Mḥend d isem n wuccen-agi, d isem n wuccen-agi. Yenna-yas: Luleɣ-d ass-a. Yenna-yas: ولدت اليوم. Uccen ur ifuk ara awal, idan الذئب لم ينتهي من كلامه. Inisi yekcem deg yiman-is, idan القنفذ تكور ودخل في داخله. Yebda isuɣan am ugerdu, وبدأ يصيح مثل الطفل الصغير. Uccen yewhem, idan بقي مبهم. Acu k-yuɣen? Yenna-yas: Acu k-yuɣen? ماذا أصابك؟ Yerra-yas: Ṭṭef-iyi-n, أمسكني, ṭṭef-iyi-n ad n-laleɣ, yenna-yas: أمسكني سألد الآن. Ihi wagi si tmucuha n zik. Nesɛa asegzi n wawalen: ilel d lebḥer, aẓalim d lebṣel. Meɛna ilel d lebḥer, aẓalim d lebṣel. Nruḥ ar isestanen. D acu-t wanaw n uḍris-agi? ما نمط هذا النص؟ D tamacahut neɣ d tineqqist? Idan, ma yella d tamacahut, ad s-nerr dagi la croix, ma yella Tineqqist ad s-nerr dagi. Asteqsi wis sin, anwa d iwudam yellan deg uḍris? ما هي شخصيات هذا النص؟ Asteqsi wis kraḍ, acimi uccen ur yeqbil ara ayen yettawi yal tikkelt? لماذا الذئب لا يقبل ما يتحصل عليه في كل مرة؟ Nekkes-d seg uḍris isem unti, isem amalay, isem amaẓlay, isem amaynu. Wagini nexdem-iten, إذن استخرج من النص isem unti d الاسم المؤنث، isem amalay d الاسم المذكر، isem amaẓlay c'est le nom propre، isem amagnu c'est le nom commun. Ad nkemmel. Smed tafelwit, أكمل هذا الجدول. Nesɛa amyag, الفعل، nesɛa amatar udmawan, c'est l'indice de personne neɣ ḍḍamir, afeggag n umyag, d ayen i d-iqqimen mi ara nekkes amatar udmawan. Ihi kerzen, nesɛa kerzen حرثوا, ad nekkes amatar udmawan, ad nekkes afeggag n umyag. Yerɣa daɣen, ad nekkes amatar udmawan, ad nekkes afeggag n umyag. Xedmem wagi. Err ilem anda iwata. Dagini xedmeɣ-awen-d awalen, mi kkseɣ ilem, ur t-rriɣ ara, kunwi ad d-tafem anda i ilaq ad t-nerr. Rwel, ma yella ad t-nerr gar ra akked wa, neɣ ad t-nerr gar wa akked la. Sired, rwel zeɛma اهرب. Sired, اغسل, aɣerbaz d المدرسة, anemhal d المدير. Ihi dagini, هناك ilem ixuṣṣ deg wawalen-agi, s-nerr ilem, wa t-nɛawed tira dagi. Nɛawed tira-nsen dagi. Asteqsi wis 6 neɣ wis 7, sefti imyagen yellan gar tacciwin ɣer yizri. إذن أصرف الأفعال التي توجد بين قوسين، الموجودة بين قوسين إلى الماضي. Netta, ečč, taṛemmant. Netta, ečč, taṛemmant. هو أكل رمانة. Nekk, aru, aḍris-iw. أنا كتبت درسي أو نصي. Afares s tira, seqɛed taseddart-agi akken ad tesɛu anamek. إذن باش tesɛu anamek, nesɛa tifyar-agi xerbent, هذه الجمل مشوشة. نرتب الجمل كي نتحصل على معنى لهذه الفقرة. Nesɛa الجملة tamezwarut, tafyirt tamezwarut, tagerfa tebda tcennu akken ad as-tessken acḥal yelha ṣṣut-is. Yeɣli-yas uguglu-nni seg imi-s, yečča-t ubareɣ. إذن ay tagerfa d الغراب tebda tcennu, بدأت تغني, akken ad as-tessken acḥal yelha ṣṣut-is, كي تقول له كم هو جميل صوتها. Yeɣli-yas uguglu-nni, سقط لها الجبن seg imi-s, من فمها, yečča-t ubareɣ, أكله الثعلب، فأكله الثعلب. Tafyirt tis snat, yiwen wass tagerfa ters sufella n useklu, teṭṭef aguglu deg uqamum-is. إذن في يوم من الأيام الغراب جلس فوق شجرة وأمسك في منقاره قطعة من الجبن. Tagerfa d ubareɣ. الجملة الثالثة، tagerfa d ubareɣ, الغراب والثعلب. Tafyirt i d-iteddun, yenna-yas ubareɣ, قال لها الثعلب, win yesqizziben itett sɣur win i s-isellen. Ihi yenna-yas ubareɣ, قال لها الثعلب, win yesqizziben itett sɣur win i s-isellen. إذن الذي يمدح يأكل من الذي يسمع له. إذن asqizzeb d المدح. عندما نمدح إنسان، نمدحه ونمدح شخص يفرح. Ihi iɛedda-d ubareɣ, iwala-tt, مر الثعلب ورآها, yebɣa ad as-yečč aguglu-nni. يريد أن يأكل لها القطعة من الجبن. Yebda la s-yesqizzib, إذن بدأ يمدحها. Yenna-yas: limer ṣṣut-im am rric-im. لو أن صوتك مثل ريشك, yili ur kem-yecbi yiwen seg yefrax n teẓgi. لو أن، yenna-yas: لو أن صوتك مثل ريشك ستكونين أجمل عصافير الغابة. Tifyar i yellan di tseddart-agi, kunwi sqeɛdem-tent akken ad tessufɣem taseddart yesɛan anamek. Ihi ad nkemmel aseɣti n yisteqsiyen. Ad nɛawed i tɣuri n uḍris. Ihi aḍris yeqqar-d: nniya tugar tixidas. Yiwet n tikkelt, inisi yexdem tibḥirt netta d wuccen. Kerzen, ẓẓan aẓalim, mi d-yeḥḍer ad bḍun lɣella, yenna-yas wuccen: "D nekk ara yawin ayen yellan nnig tmurt." Inisi yewwi tibṣlin, ma d uccen imger-d iferrawen. Yuɣal ẓẓan irden. Tikkelt-a daɣen yenna-yas wuccen: "D nekk ara yawin ayen yellan ddaw tmurt." Inisi yewwi irden, ma d uccen yessekfel-d iẓuran. Akken iwala wuccen, ixdem-itt i ṛṛay-is, yenna-yas: "Beṭṭu-yagi diri-t, ad awiɣ kan neɣ ad tawiḍ kan. Win meqqren gar-aneɣ ad yawi akk ayen yellan." Atan dagini, d uccen, wagi d inisi. Yenna-yas i yinisi: "Melmi tluleḍ ay uccen?" Uccen yenna-yas: "Luleɣ-d ass-nni asmi yerɣa yilel." Nenna-d ilel d lebḥer. Sfehmeɣ-awen-d taqsiṭ-agi kan. Inisi yeṭṭerḍeq d taḍsa. "Ass-nni d nekk i s-yessaɣen times, tusma d nekk i s-yeskren times, neɣ d nekk i t-yesserɣen." Uccen yerfa, yenna-yas: "Ala, mačči n win meqqren. Tura ad tt-nerr win meẓẓiyen ad yawi kra yellan. Melmi tluleḍ a Mḥend Uccen?" Yenna-yas inisi: "Ihi, melmi tluleḍ a Mḥend Uccen?" Yenna-yas wuccen, yenna-yas: "Luleɣ-d ass-a." Uccen ur ifuk ara awal. Inisi yekcem deg iman-is, yebda isuɣan am ugrud. Agrud, llufan amecṭuḥ. Uccen yewhem. "Acu k-yuɣen?" Yenna-yas wuccen i yinisi, yenna-yas: "Acu k-yuɣen?" Yerra-yas inisi: "Ṭṭef-iyi-n, ṭṭef-iyi-n, ad n-laleɣ." Ihi wagi si tmucuha n zik, nenna-d asegzi n wawalen, ilel nenna-d d lebḥer, aẓalim nenna-d d lebṣel. Ihi isteqsiyen, asteqsi amezwaru yeqqar-d d acu-t wannaw n uḍris-agi. Donc aḍris-agi d tamacahut, lukan yesɛa imdanen, neɣ yesɛa aɣezniw, neɣ yesɛa tteryel, neɣ acu, yernu tamacahut tebdu-d amacahu. Neɣ tsellek tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka. Ihi wagini, acu-t wannaw n uḍris-agi i neɣra akkagi? Uccen akked inisi, acu-t? D tineqqist. Ihi tiririt d asteqsi, isem-is, tiririt tis snat. Donc ad nini d tineqqist, imi d iɣersiwen kan i yellan deg-sen. لأن النص يتحدث عن الحيوانات فقط. Asteqsi wis sin, nenna-d anwi d iwudam yellan deg uḍris, من هم شخصيات النص؟ إذن شخصيات النص acu? Yella wuccen, yella inisi. هناك ذئب والثعلب والقنفذ. Acimi uccen ur yeqbil ara ayen yettawi yal tikkelt? لماذا الذئب ليس راضي بماذا يأخذه في كل مرة؟ إذن uccen ur yeqbil ara ayen yettawi, imi yal tikkelt yettawi ayen n dir. إذن tikkelt tamezwarut yewwi iferrawen n lebṣel, donc iferrawen-nni ur s-ttaṭṭafen ara, ad yečč kan ussan imezwura, dɣa dayen ad uɣalen, ur tezmireḍ ara ad teččeḍ. Ṣafi, d inisi i t-ikelxen, yewwi tibṣelin, إذن أخذ البصل، والذئب أخذ الأوراق. الأوراق-nni la, amek ad nini, تفسد بسرعة. المرة الثانية عندما زرعوا، خدمن القمح، الذئب اختار ما تحت الأرض، وما تحت الأرض ماذا؟ هو جذور، الجذور ليست نافعة. إذن tikkelt tis snat, uccen yewwi iẓuran, iẓuran ulac acu yexdem yis-sen akk. إذن d inisi i yewwin ayen yelhan di yal tikkelt. Daymi t-yettɣaḍ lḥal wuccen. Asteqsi wis ukkuẓ neɣ wis rebɛa, kkes-d seg uḍris, استخرج من النص اسم أنثى، الاسم المؤنث، اسم amalay، اسم amaẓlay، اسم amagnu. Nesɛa اسم أنثى, kkseɣ-awen-d tibḥirt. اسم أنثى d tibḥirt. Tibḥirt, المزرعة، هو اسم مؤنث. Tibḥirt, nenna-d اسم أنثى di la plupart du temps, tafeḍ ibeddu s ta, ittekfu s ta, neɣ ad ibdu s ta. Ihi nesɛa, acu ad nekkes nniḍen, nekkes-d اسم amalay, اسم amalay, الاسم المذكر, uccen, nekkes-d uccen, اسم مذكر. Nesɛa daɣen, tzemrem ad terrem inisi, kif kif, d isem amalay. Nesɛa isem amaẓlay, isem amaẓlay yella kan yiwen, Mḥend. إذن اسم الذئب، اسم هذا الذئب هو اسمه محند. Ihi Mḥend d isem amaẓlay. Isem amagnu, nesɛa isem amagnu, c'est le nom commun. Agrud, agrud-agi lukan d-nenna isem-is, agrud-agi la d-nini d isem amaẓlay. Imi nenna-d agrud ɛamatan igerdan akk ismawen-nsen agrud. Wagi mi neqqar isem amagnu. Tura nruḥ ar smed tafelwit, aseqsi wis semmus, smed tafelwit, akmil lǧadwal. Nesɛa amyag, nesɛa sin yemyagen kerzen ukud yeɣra. Amyag amezwaru kerzen zeɛma ḥaratu, bimeɛna ḥaratu, kerzen, ihi amatar udmawan-ines d nna. Nna. Kerzen nutni. Kerzen nutni. Nna. Afeggag n umyag d ayen i d-iqqimen, iqqim-d krez ukud yilem ar uneggaru, ilem ar uneggaru, tzemreḍ ad s-terreḍ, tzemreḍ ad s-tekkseḍ, kif kif. Nesɛa amyag wis sin, yerɣa, yerɣa, iḥtaraqa, bimeɛna iḥtaraqa. Yerɣa, ihi amatar udmawan-is d ya, yerɣa netta, ya. Afeggag n umyag iqqim-d rɣa. Rɣa, dagini, ilem ar umezwaru, nezmer ad s-t-nerr, nezmer ad s-t-nekkes. Ad nruḥ ar usteqsi wis seddis neɣ wis setta. Err ilem anda iwata. إذن نضع ilem e في المكان المناسب. Nesɛa rwel. Rwel, rwel, wel. Anda d-neṭqeɣ ilem-nni, neṭqeɣ-t-id gar wa akked lla. Donc ad aruɣ rwel. Wel, rwel. Donc ilem ad t-rreɣ gar wa akked lla. Sired, red, sired, sired, sired. Ilem-nni neṭqeɣ-t-id gar ra akked dda. Sired. Aɣerbaz, aɣerbaz, aɣerbaz. Walit kan ad neṭqeɣ ilem-nni, neṭqeɣ-t-id gar ɣa akked ra. Aɣerbaz, aɣerbaz. Anemhal. Muqlet, anemhal, anemhal, anemhal. Donc anemhal, neṭqeɣ-d ilem-nni gar na akked ma. Atan ihi anda ara t-rreɣ. Anemhal, nenna-d belli d lmudir, aɣerbaz d lmadrasa, sired iɣsel, rwel uhrub. Harab, uhrub, rwel, c'est-à-dire, deg l'amr. Donc asteqsi wis sebɛa neɣ wis ṭam, sefti imyagen yellan gar tacciwin ɣer yezri, donc صرف الفعل الموجود بين قوسين إلى الماضي. Fkiɣ-awen dagini amyag ečč akked aru. Donc amyag amezwaru, ad nini nettat ečč taṛemmant, nettat tečča, هي أكلت رمانة. Nettat tečča taṛemmant. Atan ihi amek ara t-nessefti, wagi d amyag yefti ɣer yezri. Tečča d amyag yefti ɣer yezri. Nekk uriɣ aḍris-iw. Nekk uriɣ, uriɣ-t dayen, kfiɣ-t. Donc uriɣ nekk aḍris-iw. Atan amek ara seftiɣ amyag aru ɣer yezri. Nekk uriɣ, kečč turiḍ, kemm turiḍ, netta yura, nettat tura, nekkni nura, nekkenti nura, nutni uran, nutenti urant. Kunwi turam, kunemti turamt. Donc dagini nruḥ ar ufares s tira, afares s tira, acu d-yeqqar? Yeqqar-d sseqɛed taseddart-agi akken ad tesɛu anamek. Wagini d alaɣmu tesɛam-t deg udlis n useggas wis xemsa n ulmud amenzu. Donc tagerfa, nebdu. Tagerfa tebda tcennu akken ad as-tesken acḥal yelha ṣṣut-is. Yeɣli-yas uguglu-nni deg imi-s, yečča-t ubareɣ. Tafyirt tis snat, yiwen wass, tagerfa ters s ufella n useklu, teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Tafyirt tis tlata, tagerfa d ubareɣ. Tafyirt tis ukkuẓ, yenna-yas ubareɣ: win yesqezziben itett sɣur win i s-isellen. Tafyirt taneggarut, iɛedda-d ubareɣ, iwala-tt, yebɣa ad as-yečč aguglu-nni, yebda la s-yesqizzib, yenna-yas: limer ṣṣut-im am rric-im, yili ur kem-yecbi yiwen seg yefrax n teẓgi. Tura dagini ad nruḥ acu, donc taseddart-agi acu i d amezwaru? Ad neqleb ɣef le titre. Azwel. Azwel, tagerfa d ubareɣ. Ṣafi, ad naru tagerfa d ubareɣ d azwel, d amezwaru. Umbeɛd, amek i tbeddu teqsiṭ? Ad tbeddu yiwen wass, yiwet n tikkelt, neɣ zik-nni. Donc, ad qelbeɣ ɣef lkalimat-agi. Ihi, dagini yiwen wass, d tagi ad d-yernun. Yiwen wass, tagerfa ters sufella n useklu, teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Dagi ilaq ad nimajini. Ad nɣer u ad nimajini, neɣ ad nimajini l'histoire akken nwali amek ara tkemmel. Lukan ad s-nernu dagi tagerfa tebda tcennu akken ad as-yesken acḥal yelha ṣṣut-is. Ad as-tesken acḥal yelha ṣṣut-is. Ur nezmir ad tt-nebdu akka, ad s-nernu tagi. Yenna-yas ubareɣ win isqezziben itett sɣur win ittsellen. Ur nezmir ara ad s-nernu, ulac la relation gar-asen. Tagini tis xemsa-agi, iɛedda-d ubareɣ. Donc dagini yiwen wass tagerfa ters sufella n useklu teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Iɛedda-d ubareɣ iwala-tt. Ṣafi, dagini ad tebdu lɛalaqa-nni gar ubareɣ akked tgerfa. Iwala-tt, yebɣa ad as-yečč aguglu-nni. Yebda la s-yesqizzib, yenna-yas: "Limer ṣṣut-im am rric-im, yili ur kem-yecbi yiwen seg yefrax n teẓgi." Umbeɛd, dagi la suite acu ad d-yernun, acu ad d-yelḥun. Mi s-yenna: "Limer ṣṣut-im am rric-im, yili ur kem-yecbi yiwen." Donc dagini ɣef ṣṣut. Tagerfa tebda tcennu. Ihi dagini ad tekcem tgerfa ad tecnu akken ad as-yesken, ad as-tesken acḥal yelha ṣṣut-is. Yeɣli-yas uguglu-nni seg imi-s, yečča-t ubareɣ. Ihi d tagini i d tafyirt i d-iteddun. Umbeɛd taneggarut, ad nruḥ ar mi yečča aguglu-nni, yenna-yas ubareɣ: "Win yesqezziben itett sɣur win i s-isellen." Ihi dagini mi yečča aguglu-nni, yečča lbunni ufermaj, yenna-yas: "Win yesqizziben itett sɣur win i s-isellen." Zeɛma yesqizzeb-as akken ad yečč ayen yellan deg uqamum-is. Mačči d ṣṣeḥ i s-yenna, usemma yexdem-as kan ccɣel n lḥila. Ihi atan, ihi uriɣ-awen-tt-id dagi, atan ubareɣ, atan ubareɣ akked tagerfa, tagerfa dagi teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Dagi anda teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Ihi ad nebdu, atan uzwel, azwel nettarra-t di tlemmast. Azwel tagerfa d ubareɣ. Atan ihi amek ara d-teffeɣ. Yiwen wass tagerfa ters sufella n useklu, teṭṭef aguglu deg uqamum-is. Iɛedda-d ubareɣ iwala-tt, yebɣa ad as-yečč aguglu-nni, yebda la s-yesqizzib. Yenna-yas: "Limer ṣṣut-im am rric-im, yili ur kem-yecbi yiwen seg yefrax n teẓgi." Tagerfa tebda tcennu akken ad s-tesken acḥal yelha ṣṣut-is. Yeɣli-yas uguglu-nni deg imi-s, yečča-t ubareɣ. Yenna-yas ubareɣ: "Win yesqezziben itett sɣur win i s-isellen." Akka ihi, ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yelha, yeshel. Ar tamsirt nniḍen neɣ akayad nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ur tettut ara, abonnit à la chaîne, likit, i yi-tɛawnem mliḥ, i yi-tɛawnem. Nekkini, ay tesferḥem, kunwi daɣen ad tafem ayen tebɣam di la chaîne, ad tafem ikayaden, ad tafem timsirin, ad tafem akken ur yettruḥu ara leɛtab-nneɣ kan akkagi. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. U ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt i wid i d-yettkumuntin yal ass. Ad sen-iniɣ ɛṭakum ṣṣeḥḥa, ɛṭakum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Tessefraḥem-iyi-d, tettakem-iyi-d afud, tettakem-iyi-d, amek qqaren, tabɣest, le courage, le courage. Akka ihi, ass igerrzen.